Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 2 October 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa Mulungu. Musaupanikize moyo wanu powukakamiza kuti ufanane ndi ena. Zanu ndi zanu basi. Ndipo phunziro limeneli ndi phunziro namba 9 limene likuchokera pa Genesis chapter number 13, kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 15. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, choncho Abrahamu pamodzi ndi mkazi wake ndi zonse anali nazo anachoka ku Igupto kupita ku Negevi. Loti naye anapita nawo. Abrahamu anali wolemera kwambiri, anali ndi ziweto ndiponso siliva ndi golide. Atachoka ku Negevi anayenda malo osiyanasiyana mpaka anafika ku Beteli, kumalo apakati pa Beteli ndi Ai, kuja kumene anamanga tenti poyamba, ndiponso kumene Abrahamu anamangira Yehova guwa lansembe kwa nthawi yoyamba ndi kupemphera m'dzina la Yehova. Loti amene ankayenda ndi Abrahamu nayenso anali ndi ziweto zosiyanasiyana ndi matenti. Motero dziko linayamba kuwachepera kuti onse nkukhala pamodzi, popeza katundu wawo anali wochuluka kwambiri moti sakanatha kukhala pamodzi. Mikangano inayambika pakati pa abusa a Abrahamu ndi abusa a Loti. Nthawi imeneyo nkuti Akanani ndi Aperezi akukhalanso mdziko lomwelo. Tsono Abrahamu anati kwa Loti, pasakhale mikangano pakati pa iwe ndi ine, kapena pakati pa abusa ako ndi anga, popeza ndife abale. Kodi dziko lonseli silili pamaso pako? Tiye tisiyane. Iwe ukalowera kumanzere, ine ndilowera kumanja; ukalowera kumanja, ine ndipita kumanzere. Loti atamwazamwaza maso anaona kuti chigwa chonse cha mtsinje wa Yorodano chinali chothiriridwa bwino ngati munda wa Yehova, kapena ngati dziko la Igupto mpaka ku Zowari. Nthawi iyi nkuti Yehova asanaononge Sodomu ndi Gomora. Choncho Loti anadzisankhira yekha chigwa chonse cha Yorodani nanyamuka kulowera ku chakummawa. Choncho anthu awiriwa anasiyana. Abrahamu anakhala mdziko la Kanani, pamene Loti anakhala pakati pa mizinda ikuluikulu ya mchigwamo. Anamanga tenti yake pafupi ndi Sodomu. Tsono anthu a ku Sodomu anali oyipa pamaso ndiponso ankachimwira Yehova kwambiri. Loti atachoka, Yehova anati kwa Abrahamu, kuchokera pamene ulipo tayang'anayang'ana chakumpoto, kumwera, kummawa ndi kumadzulo. Dziko lonse ukulionalo ndidzalipereka kwa iwe ndi zidzukulu zako mpaka muyaya. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti kumakhala kovuta kwambiri zedi kukhala mu ubale ndi anthu amene samaona ndi kusamalira za ubwino wako. Nthawi zambiri amakukhumudwitsa. Ameni. Ndikovuta, abale okondedwa, kuti munthu mukhoza kukhalabe mu ubale ndi anthu amene akakuonani mwa inu samaonamo chabwino, akakuonani mwa inu samaonamo chaphindu. Ayi, kumakhala kovuta. Anthu amene sasamalira za inuyo, simunganene kuti mukhala mu ubale wachitsinditsindi, sizingatheke. Nthawi zambiri anthu oterewa amakukhumudwitsa popeza kuti zimene iwe umayembekezera kwa iwo sizimachitika, chifukwa mwa iwe samaonamo chaphindu kwenikweni. Moti malingambenano chizindikiro china choonetsa kuti anthu sakusamala za inu ndipo sakulabadira za ubwino wanu ndi mmene amakukhumudwitsirani khumudwitsirani. Chikhumudwitso chopitirira ndi chionetsero chakuti munthuyo ayi, sakuonamo chabwino kwenikweni mwa inu, komanso sakusamalira kuti inunso ndinu munthu amene pena mukhoza kumvanso kupweteka. Ndikuyankhulazi nzoona, ambiri akhala moyo umenewu umene akungokhumudwitsa khumudwitsidwa, ndiponso pena zimachita kuonekeratu kuti achikulire watu za ine samasamala. Okondedwa, anthu amenewa kukakamira kukhala mu ubale nawo Ubale otsindika, inuyo muzingopitirira kukhumudwa chifukwa chimene muyembekeza iwo sachita ata chimodzi. Kamundimva kaya kotero? Nkovuta kwambiri kukhalirana bwino ndi munthu amene ali ndi ulemu wochepa kwa iwe, amachita zinthu mwamakani ndi mosakulemekeza. Kamundimva? Ndikovutanso kukhalirana bwino ndi munthu amene ali ndi ulemu wochepa kwa iwe, amene samakulemekeza monga mmene iwe ulili, samakulemekeza monga mmene woyendera naye, samakulemekeza kamba ka zina zimene wamchitirapo. Ubale uwu ngovutanso. Chifukwa chiyani? Iyeyo machitachita ake, pokhala kuti ali ndi ulemu wochepa kwa iwe, amachita zinthu mwamakani kwambiri zedi ndi mosakulemekeza, mosakulemekeza. Maubale otere watu alipo, anthu amene nene monenetsa adachotsa ulemu pa inu kapena ali ndi kaulemu kochepa pa inu. Musayembekezere kuti mukhalirana bwino, chifukwa amatha kukuyankha zimene suyembekeza, amatha kukuchitira zimene suyembekeza, popeza kuti ali ndi ulemu wochepa kwa iweyo. Nthawi zambiri amachita zinthu zake ndi makani kwambiri, amachita zinthu zake kopanda ulemu kwambiri, moti mmati nene makani ena a anthu amene muli nawo m'maubalewa ndi chizindikiro choonekeratu kuti ali ndi ulemu wochepa pa inuyo. Sangakulemekezeni, sangakumvereni ayi, ndipo sangatenge step yakusintha ziganizo zawo kamba ka mawu amene mwayankhula ayi. Kusakumveraniku, mwanowu ndi chionetsero ali ndi ulemu wochepa pa inuyo. Ubale uwuso ngovuta kwambiri, ndovuta kwambiri. Tandimvani, zimasautsa ndithu kuti ubale ukhalepo ndi munthu amene akudzimva kuti wafikapo, thandizo lako saliyesa kanthu. Kamundimvetseka? Zimakhala zovuta kuti ubale ukhalepo ndi munthu ameneno payekha akudzimva kuti nayenso ndi jentene machina mphepo, kuti iye wafikapo, wadziyenereza kuti payekha akhoza kukhala. Akuluakulu, ubale otere ngovutanso kwambiri zedi. Chifukwa chani? Iwe olo utayelekeza kuti umthandize, thandizo lakolo samaliyesa ngati kanthu ayi, chifukwa iye akudzionanso kuti nayenso mpachulu wafikapo. Mundimvetsa kuti uwuso ndi ubale wovuta kwambiri. Nawo langizo langa ndili: musaukakamize moyo wanu kuti ukhale mugoli la maubale otere. Posunga chibale ndi mtendere, aloleni apite. Musakakamize moyo wanu kuti upanikizike m'maubale a mtundu umenewo, kuti mukhoza kupitirizabe kumakulukutika ndi izizi. Ubale ukhoza kukhalapo ngati iye atasinthika mtima, koma ngati palibe kusinthika mtima ayi, sungani chibalecho, sungani mtendere powavomereza kuti ayi, apite. Ndi decision yovuta kuchitika, koma ndi yothandiza kwambiri zedi, kulekana nkuti mudzingokwera BP, kulekana nkuti mavuto azingochulukirabe, kulekana nkuti zizikupinjani mochuluka. Lolani chimenechi. Abusa, mukambiranji chimenechi? Mawu a Mulungu amene tawerengawo, Mulungu akuitana Abrahamu, Abrahamu akutengako Loti. Poyenda naye Loti, alotinso nawo akulemera monga mmene Abrahamu analinso kulemera. Zinafika kuti ali mchuma chambiri, koma tutidziwe kuti ulendowu unali wa Abrahamu. Kunafika kuti, okondedwa, abusa a Loti ndi abusa a Abrahamu ayamba kulimbana. Izizi akadatha kuzisova bwinobwino akadakhala kuti Loti wadzichepetsa nanena kuti, "Aa, mbuya wanga, ulendowu ngwanu, ine ndikutsatira inuyo, ndili nazozi ndazipeza ndili ndi inu. Tsono ntani ineyo pokhala kuti ine ndikutsatira inu? Poti katundu amene ndili naye ali ngatinso katundu wanu, tichite motani kuti mtendere ukhalepo?" Loti sadachite zimenezi mpaka na Abrahamu ataona kuti aa, aloti abweratu ndi mavuvu kwambiri, akuti, "Aa, tisalimbane, tisachite mwamkangano, tiye tilekane." Popeza panalibenso kumvetsetsana, sakadamva kena kalikonse. Mwina adakhumudwa kwambiri poona kuti nayenso ali mkatundu monga Abrahamu alinso mkatundu. Awawa ili ngati 50-50 kampeni tsopano zasautsa. Abrahamu akuti, "Ayi, tisavute." Ulendowo adanena Chauta, "Bwanja Loti, mwafikapo, yambani kuyenda nokha. Ine kuyenda kwanga kunditsogolera nchauta. Inuyo yendani monga mungathere. Mukapita kudzanja lamanja, ine ndipita kumanzere. Mukapita kumanzere, ine ndipita kumanja." Loti akuti adasankha, "Ineyo ndavomera, ndili ndi zanga, ndikuchoka." Ndipo adachokani. Abrahamu adadziwa uyu ndi mwana wanga, koma adamulola kuti apite ataona mmene zachitikira, kuti ubale uwu potika ulemu kakhangati kachepa, ubale uwu akhangati saona muthandizo kwa ine, ubale uwu aona ngati kuti wafikaponso naye, nkovuta kuti upitirire. Mwina suggestion yanga lina kuti, "Aa, bwanji tilenge zonsezi anga za munthu mmodzi?" Sakadalandira chimenechi. Adangoti, "Achimwene, tiye tisiyaneni, tiye tisiyaneni." Ndi zovuta kuchita, inde, koma ndi zimene zingasungebe ubale wa mtendere, ndi zimene zingakupangitseni kuti no mupitebe kuonana ngati munthu ndi munthu mnzake, ndi pamene mukukhala paka distance. Abusa, mchikhristu chimene ndiye chikhristu choka kodi tu kupewa ndewu nkusayimirira. Zinazi zimafuna kuzipewa kuti musakakhale ndi mavuto nazo. Mawuwa gwirani. Abrahamu chinali chiganizo chowawa kwambiri, koma adachichita ndithu kuti ubale wake ndi Loti ukhalepobe, kuti mtendere wake ndi Loti ukhalepobe. Sadafunikenso akhale pamodzi, popeza kuti malingaliro a Loti anali onena kuti, "Ayi, nanenso ndili ndi zanga, ndinafunika ndikhale ndi mtendere wanganso." Koma zinali zotheka kuti akadatha kupempha upangiri kwa wamkuluyi, "Mbuye wanga, kholo langa, muti zafika apa titani kuti pakhale bata pakati pa amene akutigwirira ntchito?" Sadafunse motero. Ndi zovuta, okondedwa, munthu akati wafikapo kuti ubale ukhoza upite, chifukwa saona ngati iwenso ngowamkulu kwa iye, amaona ngati mwafanana tsopano. Achulukirenji anthu amakana amatama otere amene amakanika kupereka ulemu kwa akuluakulu, naona ngati afanana. Mathero ake amakhala mathero ovuta. Mawu amenewa tiphunziramo zinthu zingapo izi. Choyambirira, okondedwa, chofunika kwambiri zedi pa moyo wa munthu ndi kusunga masomphenya wako. Ameni. Oyimba wina, Joseph Nkasa, adati masomphenyawa ali ngati pini kodi, zimene ngati ndikufuna ndikatenge chuma kwa akaunti yanga, nambala ya chinsinsi ndiye ikandiloleza kutero, ndiye ndi yanga. Munthu akhoza kukhala ngati kupanga claim zochuluka, koma ngati alibe chimenechi, sizosatheka kuti avomerezedwe. Ndi zimenezi zili ngati masomphenya. Okondedwa, masomphenya mukhale nawo anu. Anthu amene mumalumikizika nawo, anthu amene amabwera m'moyo mwanu, ali ndi kuthekera kongokuthandizani kuti masomphenya apite patsogolo, kapenanso ngati mtapusa, akhoza kukuthandizani kuti masomphenya awonongeke. Mwa ichi, sungani masomphenya wanu. Mulungu adayitana Abrahamu, ichi adavomera, moti ulendowu amayenda akudziwa kuti Mulungu wandiyitana. Potengako Loti, sadamtenge Loti kuti akampange overcome pa masomphenya wake, ayi, koma kuti adzikhala naye. Mwa ichi, ataona kuti ubale ndi Loti ukhala ngati usokonekera, popeza ali ndi masomphenyaja, adavomera kuti, "A Loti, ayi, mukhoza kuyenda mbali ina," chifukwa sadagwedezeke podziwa kuti iye ulendowo akuudziwa ndipo chimene akuchitacho akuchidziwa. Anthu ambiri timakonda kulirira maubale otipweteka nyengo zambiri, popeza kuti masomphenya tilibe. Zakuti Yehova ali ndi ife timayiwala. Timaganiza ngati kunena kuti Mulungu adzichita nafe potengera kupezeka kwa anthu ena m'moyo mwathu. Si choncho, ayi. Amene muli nawowo akhoza kukhala nanu, amene muli nawowo akhoza kuchitani chipongwe, amene muli nawowo akhoza kuchoka m'moyo mwanu. Koma mukasunga masomphenya, mukasunga mayitanidwe anu, mukasunga kupezeka kwa Mulungu mkati mwa moyo wanu, mandikuwuzeni, mudzapitabe chitsogolo ndipo mudzapambanabe. Laini yofunika kusamala kwambiri ndi laini ya pakati pa inu ndi Mulungu wanu. Imeneyi ndi yofunika kwambiri zedi. Idzafika nthawi imene wena sadzaonanso za ubwino wanu inuyo. Idzafika nthawi imene anthu akhoza kuchotsa ulemu pa inuyo. Idzafika nthawi imene anthu, okondedwa, akhoza kukusambwadzani, kukunyozani, anthu ameneno sadzasamaliranso za inuyo. Koma sizimudzatekeseka ngati mukudziwa kuti laini yanu ndi Yehova ili bwino, ndipo masomphenya amene Yehova adakupatsani mukuwasunga. Mudzapambanabe kopanda anthu ena amene ku dziko kuno amaoneka ngati anthu aphindu. Simudzawalirira podziwa kuti wamphamvu zonse Yehova ali nanu. Amene chinsinsichi Abrahamu anali nacho, adasunga kuti adayitanidwa ndi Mulungu, ndipo kuyenda kwake kumapangidwa ndi ma directions a Mulungu. That's why sadalimbane naye Loti, akumpatsa ufulu nati, "Achimwene, pasakhale mkangano pakati pathu. Bwanji mudzisankhire nokha kumene mungapite?" Chifukwa iye amadziwa kuti kwina kulikonse kumene ndikhoza kupita, Yehova amene adandiyitana ineyi ali nane. Kungoti aloti wayiwala kuti maulendo onsewa akuyenda motsogozedwa ndi ine amene inenso ndikutsatira Yehova, ndi akachoka pamaso panga azikachita, kodi Yehova amene adatitulutsa ku dziko la kwathu adzayendanso nawo? Kulingalira uku, mapiri amwano, mapiri akuderera, mapiri akuti ndafikapo, adatchingira chimenechi. That's why sadafunsa upangiri za malo amene akhoza kulowera. Okondedwa, nyama yotulutsira matumbo pa mimba ndikuti yojiwa imeneyo. Ulendo uwu aloti akuyambira pa njira, kuti adachoka bwanji kumene adachokako sadalingalire, kuti afika bwanji apa afika apa sadalingalire. Iwo akungokula mtima ndi munthu amene watsogolera ndi mavuto. Alipo ambiri pano amene ali m'mavuto ochuluka kamba kakuti adaziyambira pa njira, atasemphananso ndi iwo amene akhala akuwatsogolera kamba kamakani, kamba kamwano. Lero ndikuyankhula pano ali m'mavuto ena, akukhumata lero. Kondedwa, sichepetsa nkanthu kabwino. Ameni. Kanthu kena kamene tikhoza kuphunzirapo ndi aka, kondedwa: ngakhale mungachite bwino bwanji, ngakhale mutakhala kuti mwapeza mphamvu bwanji, musamayiwale mudafika bwanji pamenepo. Zidzakuthandizani kukhala ndi ulemu. Amene ndakuyankhula ndi anthu panopa amene zidawayendera zawo, koma ndi anthu amwano kwambiri zedi, adayiwala za kumene achokera, akusambwadza amene adawathandiza. Komanso panopa, he, chipongwe chake chisatero, iwo amene adawathandiza akumaona ngati woyipa. Mmati ndinene kulimbana kwa antchito ake a Loti ndi antchito ake Abrahamu, nkulingalira kwa Loti amampaka ndi Abrahamu yemwe. Mwina kuyipa kwa antchito ake Abrahamu kumene Loti amakuona, amakupanga transfer kwa Abrahamu, namuona ngati nayenso Abrahamu ngoyipa nawo. That's why adalimba mtima kwampanga approach. Ine ndiona ngati sadampanga approach ndi ulemu ayi. Adayiwala mmene amachoka, kumene amachoka, amachoka ngati ndani. Tikadawerenga mbuyo, aloti watu adatengedwa ngati mwana wamasiye. Atamwalira abambo wawo, Abrahamu akumtenga namamulerako ngati mwana wamasiye pa khomo. Abrahamu poyitanidwa ndi Ambuye namtengako ngati mwana wawo wa pakhomo. Ine ndikumuona Abrahamu kukhala munthu wabwino amene adayamba kumulola Loti kuyamba kukhalanso ndi zake, kukhala ndi matenti ake, chuma chake, katundu wake, antchito ake, kumpanga groom kuti nayenso akhale independent. Koma zonsezi chifukwa cha incident iyi adaziwaliratu, nakapanga approach Abrahamu ndi mphamvu yokampangitsa Abrahamu mpaka nakulingalira zakuti tisiyane. Ndimati ndikambe nanu abale okondedwa amene mudathandizidwa ndi wena. Yehova ndi wabwino kwambiri zedi. Akapatsa munthu masomphenya, amatha kumlumikizitsanso kwa anthu kuti amthandize. Ndimati ndikambe, anthu amene aja ngofunika ulemu, anthu amene aja ngofunika musasokoneze ubale, anthu amene aja ngofunika kumalemekeza. Ndi source inanso ya madalitso anu. Nzeru zina Yehova adazika mwa amenewa kuti zikufikireni. Muzikhala ndi ulemu, abale inu. Alipo ambiri amene amati akatathandizika bwinobwino, amakhala anthu amakani ndi kuyiwalanso za amene adawachitako chokoma. Okondedwa, mudzawafunanso amenewa. Zilipo zina zimene ndithu sidzakufikirani osadutsira mwa anthu ena. Loti ulemu udamusowatu apa. Loti kudzichepetsa kudamusowatu apa. Achulukirenjinso anthu ambiri amene ndithu kudzichepetsa kukuwavuta. Mwina mukundimvanso ndinu mmodzi wa iwo anthu osadzichepetsa. Ndikamaona anthu ambiri amene amati akafikapo ndikugwaso ndi mphamvu, chimodzi mwa icho chimene chimapangitsa kuti zifike apa ndi madandaulo a anthu amene padzana anali nawo limodzi. Okondedwa, musalole kuti success yanu mwa njira ina iliyonse ikuyambitseni matama ndi mwano. Mudzagwa chagada ndi kuvulala opandanso wena okuthandizirani. Mulole kuti pamene mwakwezedwa ndi kuthandizidwa pena pake musungebe ulemu ndi maubale, osati mukhale ozelezeka ndi opusa, ayi, sindikutero, koma ndikunena kuti mukhalebe ndi ulemu, muzidzichepetsabe kwa iwo amene ndi akuluakulu anu, kwa iwo ndi amene akukhala thandizo moyo mwanu, kwa iwo amene mawa mudzawafunanso. Mukumbuketu paja kuti chimene wamkulu akuchiona atakhala pansi, mwana sangachione atayimirira. Mawu awa Loti adamusowa. Inunso zikulakanitu, simwamba makani. Mwayiwala kuti mudafika bwanji pamenepa. Mwayiwala kuti awa mukuwachitira mwanowa adakutengani kuti. Okondedwa, musaone zosaona, ndi dziko ili limatembenuka. Lemekezani iwo amene Mulungu adayika kutsogolo kwanu kuti adzikuthandizirani. Sikuti mudzapembedza, sindikutero ayi, koma mudzalemekeza, nzofunika. Ameni. Kanthu kena ndi aka, okondedwa, iye amene atsimikizika mtima kuti Yehova ali naye samaopa malo, samaopa kuti uyu alipo kapena palibe ayi. Odalira Yehova kuti Yehova ndiye m'busa wanga, ndilibe kusowa, sababaika kapena kunyengerera wanthu ayi. Amalandira chimene Mulungu ampatsa ndipo amavomera zochoka mwa iye kuti zichoke, koma nthawi zonse amasunga mtendere ndi ubale. Ameni. Ndi chimene tikuchiona mwa Abrahamu ndi mavuvu a Loti afika. Hey, kodi zitani apa, zikhala bwanji? Kodi ukhala kwa amatero? Iye akuti ayi, pasakhale mkangano pakati, popeza ifeyo ndife pachibale, sidafunika timenyane. Ndikuti kuyankha uku akukuyankha Abrahamu pakuona mmene Loti anabwerera toni ata mavuvu amene abwera nawo, amene akadampanga provoke Abrahamu kuti nayenso abweze moto, koma akuti iyayi, pasakhale mkangano pakati pathu. Ayi, sankhani achimwene, mulowera kuti bwanji? Tisiyane, tisiyane. Iye Abrahamu amadziwa kuti kupezeka kwa Loti mkati mwanga kapena kusapezeka kwake sikusintha kena kalikonse, popeza Yehova ndiye m'busa wanga. Mulungu sandidalitsa kamba ka Loti ayi. Mulungu ndi amene adandiyitana ineyo, moti aloti kupezeka pakhomo panga kapena kusapezekapo, Mulungube akhalabe okhulupirika. Ndimaneni kapena, okondedwa, musamapanikizike kuti kapena Yehova pofuna kudalitsana amadutsa njira yawo ayi. Odziwa kuti Mulungu ali naye samatekeseka, samaonanso malo. That's why Abraham akupereka challenge: ngati mungapite kumanja, ine ndipita kumanzere, bola tisiyane. And njira iyi ikuoneka ngati yowawa, koma ndi njira imene ingasunge ubale, ndi njira imene ingasunge mtendere. Ndikukulimbikitsani pa maubale onga ngati amenewa, tsatani zokhazo zimene zikhoza kusunga mtendere wanu. Zingaoneke zovuta, koma zosunga mtendere zitsateni, zikuthandizani. Tamvani, aloti posafunsa upangiri adachoka kukayandikana ndi Sodomu ndi Gomora, madera oyipa amene kutsogolo kwake kwa Loti adakapezeka mu Sodomu naona nawo matsoka. Koma tandimvetsani, atangochoka Loti, Mulungu sakuleka kuyamba kuyankhula ndi Abrahamu ayi. Loti wachoka, Mulungu akupitirizabe kuchita naye Abrahamu, kuonetsera kuti Yehova amachitabe ndi iwo amene pali nayo ubale basi. Inu abale amene mwasiyidwa, inu abale amene mwina ena sakuonamo phindu mwa inu, inu abale amene mukuchitidwa chipongwe, aa, Yehova satengera zimene zizi kuti aleke kudalitsani ayi. Mkakamireni, ali ndi kuthekerabe kochita nanu, ali ndi kuthekerabe kokuonetsani ubwino wake. Taonani, Mulungu amuyankhula Abrahamu akuti, takutukula maso uone dziko lonseli, malo onsewa ndidzapatsa iwe ndi zidzukulu zako. Akupitirizabe kumulonjeza za mphamvu ngakhale Loti panalibe. Ndimati ndinene, inuyo ngati muli mubale ndi Ambuye, limbikani mtima kuti chimene Yehova adakulengerani chidzachitikabe basi. Nthawi ina imakwana abale amakusiyani, nthawi ina imakwana abwenzi amakusiyani, koma kakamirani Yehova amene sadzakusiyani, adzapitirizabe kukuthandizani mu zonsezi. Sindikulimbikitsa maudani ayi, koma ndikulimbikitsa kupewa zimene zingasokoneze ubale ndi mtendere. Ndiponso ndikukutsimikizirani kuti musamagwade kwa iwo kugwirani ukapolo, chifukwa Mulungu sadutsira pa iwo kuti akudalitseni ayi. Inu khalani ndi kukonzabe ubale wanu ndi Mulungu amene samataya wake. Lingalirani zimenezi mu usiku wa lero, ndipo Ambuye apite kukuwunikira nakudalitsani. Amen.